Nuummiut akiuussuserneqarusullutik silami utaqqerranneranni borgmesteri Charlotte Ludvigsen atorfilittallu pingasut utaqqisorpassuit qaangerlugit siulliullutik akiuussuserneqarput. Akiuussuserneqanngippatalu kommunimiit akiuussusersuinermut ikiuinerup unitsinneqarnissaa siorasaarutigineqarpoq. Oqarfigineqarpungalu kapiteqqaanngippata ikiuinissarsiartumik taava unitsiinnartariaqarpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummiut sisamanngormat siuliani covid-19-imut akiuussuserneqarusullutik silami utaqqerranneranni borgmesteri Charlotte Ludvigsen atorfilittallu pingasut utaqqisorpassuit qaangerlugit siulliullutik akiuussuserneqarput. Siulliullutik akiuussuserneqanngippata kommunimiit akiuussusersuinermut ikiuinerup unitsinneqarnissaa siorasaarutigineqartoq akiuussusersuinermi ataqatigiissaarisoq oqaluttuarpoq. Nuummiut akiuussuserneqarusuttut Ukaliusap Atuarfiata silataani ullaap tungaani utaqqilerput akiuussusersuineq nalunaaqutaq marlunut aallartissammat. Kapitittussalli siulliit suli isinngitsut borgmesteri atorfilittallu pingasut siulliullutik akiuussuserneqarnissaat atorfilittamit piumasarineqarpoq. Piareersaleruttorluta tunuatsigut, matut tunuatsigut, kommunimi atorfilittat iserput. Taavalu illikartinneqarpunga, oqaluttuunneqarpungalu qanoq pisoqarnerani silataani, tassa ikiuillutik aallartissimallutik. Taavalu kisianni noqqaaleriasaarput borgmesteri Charlotte Ludvigsenip atorfilittallu pingasut siulliussallutik kapitinnissamut piumasaqarlutik. Innuttaasut allat soorlu naartusut, milutsitsisut pitsorluttullu silami utaqqipput. Innuttaasullu allat assigalugit utaqqeqqaartariaqartut akiuussusersuinermi ataqatigiissaarisup erseqqissaraluarpaa. Taanna akuerineqanngilaq, oqarfigineqarpungalu kapiteqqaanngippata ikiuinissarsiartumik taava unitsiinnartariaqartoq. Taamaammat marlunnik qinigassaqartutut misigaaq. Aalajangigassarlu uaniissimavoq. Siulliutissavakka taamaalilluni qulakkiissallugu tunuleriiaattut torersumik aaqqissorneqartumik aqunneqarsinnaassallugu. Imaluunniit ulloq taanna akiuussusersuineq unitsiinnartariaqassavara, taamaalilluni aamma inuppassuit qassit sinnertut utaqqereersimasut akiuussuserneqarnissamut periarfissikkunnartut. Taamaammat borgmesterip Kommuneqarfik Sermersuumeersullu atorfilittat pingasut akiuussuserneqarnissaat Anna Wangenheimip akueraa kommunip ippassaamalli neriorsuutimisut ikiuunissaa qulakkeerumallugu. Borgmesterilli akiuussusertinnginnermini siorasaarisoqarsimanera ataasinngormat aatsaat paasisimanerarpaa. Taamatut siorasaarisimaneq ilisimasimanngilaq, taakkunanngaarama aatsaat taanna siorasaarineq paasivara una sapaatip akunneri aallartinnerani taamatut oqaluttoqarsimasoq. Taamaattumik neriuppunga una paatsuuinermik aallaaveqartoq. Sooruna utaqqisut allat qaangiinnarpigit? Tassami uani periarfissat takoriarakku sulisut taakunngarniartut taakunngaqatigivakka. Aammalu eqqarsanngilanga pitsaanerusumik inissinniarlunga kisianni, ja. Tassami ajuusaartorujussuuvunga taamatut iliorsimagama. Aamma kingumut utertissinnaasuugut taamaasiussagaluarpunga nalunngitsuugukku uku akiuussutissat naammassimagisut. Nuummi juulip 22-ani akiuussusersuisoqarmat 605-it akiuussuserneqarput. Utaqqisut ilaat silami akunnerni arfinilinni utaqqereerluni akiuussuserneqartoq juulip 23-ani Qanoruumi oqaluttuaraarput. Akiuussutissat piareersimasuutitat nungummata tunuleriiaartut aamma akunnerit pingasut siallersumi utaqqereerlutik akiuussuserneqanngitsoorput. Inuillu hunnorujulikkaat pakatsisimaqisut akiuussuserneqaratillu ingerlaqqiinnartariaqarsimallutik. Borgmesterip KNR-imit apersorneqarnermini ilaatigut ima oqarpoq. Innuttaasunut oqaatigerusuppara utoqqatserlunga taamatut iliuuseqarsimagama. Taanna akisussaaffik tiguara. Aammalu imaanngitsoq allanik pitsaanerusumik imminut inissinniarlunga taamaasiorsimasunga. Nalunngitsuugukku akiuussutissamik kapoorutissat naammanngitsut taamaasiorsimanavianngikkaluarpunga. Ajuusaaqaanga. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip Charlotte Ludvigsenip utaqqisut qaangiinnarlugit akiuussuserneqarnera Nuummi naapitatta ajorinngilaat, ila allalli pissusissamisuunnginnerarpaat. Inussiviup silataani akiuussutissamik kapitikkiartortut ullumi amerlapput. Borgmesterip atorfilittaasalu iliuuserisaat ilaasa pissusissamisoorsoриnngilaat. Soorunami uggornarpoq innuttaasut allatut aamma ataqqisussaagaluarpaat innersuussat. Uggornarpoq taamatut borgmesterip imaluunniit atorfilittat allat aamma taamatut pissusilersorsimanerat. Borgmesterip taamatut arlaannik ikiuinissaminut tunngaveqarluni vaccineerertinniarsarissappat pissusissamisoorsorivara. Kisianni borgmesteriineq kisimi peqqutigalugu vaccineerertinniassappat pissusissamisoorsoриnngilara. Naapitatta ilaat Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata utaqqisut qaangiinnarlugit akiuussuserneqarnera ajorinngilaa. Ajorinngilaa. Isaasalerlugu fordeliulaartariaqassagami ila borgmesteriullunilu. Inuk ataasiinnaq taamatut qaangeeraasimaguni uanga sinnisoqutaanngilaq. Naapitatta ilagaat Inuit Ataqatigiit 2014-imi 2018-imut siulittaasorisimasaat Sara Olsvig. Taamatullu Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata Charlotte Ludvigsenip iliuusaa ajuusaarnartutut nalilerpaa. Tassami takuara oqaaseqarsimasut avammut arlaliusut, uanilu akiuussusersuiniarnermi nunatsinni unamminartortai qanoq annertutigisimanersut eqqarsaatigalugit. Soorunami oqartussat minnerunngitsumillu politikerit mianersungaatsiartariaqarput, taamaammat ajuusaarnaqaaq taamatut pisoqarsimammat. Nuummilu Inussiviup saavani naapitatta ilaat isumaqarput kinannguugutta kinarsuugaluaruttaluunniit akiuussutissalersuinermi tulleriiaartoqarpat utaqqisariaqartugut. Taanna qanoq oqassagunga. Inissisimavimmi atornerluinertut allaat taaneqarsinnaavoq tassami. Takusinnaavarput maannakkut utaqqisorparujussuit allatulli taava aamma utaqqisinnaasariaqarput, tassami. Kinannguugutta kinarsuuguttaluunniit utaqqisissaatitaavugut. Imaanngilaq borgmesteriugunik taava siullinngortinneqassasoq. Uagutsitulli pisussaagaluarpoq. Ja. Ajuusaarnarpoq taanna uggornarluni. Inussiviullu eqqaani naapitarput Lars Winther allatut isumaqarpoq. Inuppassuaqarpoq tassami kapitikkumanngitsuni, kapitikkumasut taamatut atorfimminni atatillugu periarfissaqaruni kapitikkiartorniarli. Akiuussusersuillunilu suliaqarnermi suliap tatiginartuunissaa politikeritut misilittagartuup Inuit Ataqatigiillu siulittaasorisimasaata oqaatigaa. Tassami mianersortussaapput tamarmik politikeriusut aamma uuma suliap tatiginartuunissaa tamanut assigiimmik naligiimmik ammanera aamma eqqarsaatigalugu. Qulakkiissagaanni politikerit oqartussallu pisortanit sulisut atorfilittat allallu tamarmik mianersortumik periuseqartariaqarput. Upernavimmi ataaseq Aasiannilu arfineq-marluk coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat ippassaq unnukkut paasineqarpoq. Taamaalilluni nuna tamakkerlugu coronartut maanna 39-upput. Aasiannilu meeraaqqerivik nalunartut pillugit matuneqarpoq. Naalakkersuisut taamaallapput. Upernavimmi tunillatsissimasoq tunillatsissimasunut ilisimaneqareersunut qanimut attaveqarsimavoq. Taamaammallu misissuisoqarnerani angerlarsimaannartooreerluni. Aasianni arfineq-marluusuni tallimat inoqutigiinni ataatsimeersuupput. Nukarlequtaat unnuaq aatsaat ersiuteqalersimammat ippassaq meeraaqqerivimmiissimavoq. Taamaattumik meeraaqqerivik matuneqarpoq. Upernavimmi Aasiannilu nutaanik tunillatsittoqarsimaneranut atatillugu tuniluunnerup aallaavia paasiniarneqalereerpoq. Takornariat Amerikameersut Qeqqata Kommuniani tammajuitsussarsiorlutik umimmanniartussaagaluit piniarsinnaanermi piffissaliussap qaammammik ataatsimik kinguartinneqarnera pissutigalugu utiinnartariaqarsimanerat piniarnermut naalakkersuisup Aqqaluaq Biilmann Egedep ajuusaarutigaa. Nunaqavissulli illersorniarlugit taamak aalajangertariaqarsimalluni Aqqaluaq Biilmann Egede isornartorsiuisunut akissuteqarpoq. Takornarianut tammajuitsussarsiortitsilluni umimmanniartitsisarneq tuttunniartitsisarnerlu juulip aallaqqaataaniit aallartinneqartaraluartoq aggustip aallaqqaataanut kinguartinneqassasoq Naalakkersuisut aalajangiussaqarput. Takornariat umimmanniarniarlutik tikikkaluit piniarnatillu utiginartariaqarsimammata Aqqaluaq Biilmann Egedep ajuusaarutigaa. Amerikami ukua utiginartariaqalersimanerat pillugu Naalakkersuisut sinnerlugit ajuusaarlunga taanna oqaatigiinnarsinnaavara. Takornariat Amerikameersut tammajuitsussarsiorlutik umimmanniartussaagaluit utiginartariaqarsimanerat Qeqqata Kommuniani takornarialerisut sapaatip akunnerata siuliani sakkortuumik isornartorsiorpaat. Tassanngaannaq allanngortuineq iluaappoq, ingammik siuarsaaqataaniarsariluta. Inatsisartuni illuatungiliuttut Naalakkersuisunullu tapersersortaasut ataasinngormat aamma sakkortuumik isornartorsiuipput. Tupaallaatigivarput. Ullormiit ullormut allanngoriataartoqarnera akuerineqarsinnaanngilaq. Aningaasarsiorfinni taanillu eqqartuineq atorneqartuartoq. Paasiuminaatseqaaq taamannak ulluinnarlugu matusinerat. Tammajuitsussarsiortitsilluni piniartitsisarneq juulip aallaqqaataaniit ingerlanneqareeraangat nunaqavissut qaammammik ataatsimik kingulliullutik aggustip aallaqqaataaniit piniarsinnaalertarnerat Qeqqata Kommuniani aalisartut piniartullu siornatigulli saaffiginnissutigisarsimagaat Aqqaluaq Biilmann Egede oqarpoq. Nunaqavissullu kissaataat tusaaniarlugu tammajuitsussarsiorluni piniarsinnaaneq juulimiit aggustimut kinguartissimavaa. Nunaqavissut piniagassanik sinnikusiortussaatsitanngortarnerat massakkut aaqqiivigivarput, naligiimmik tamaasa inissullugit, naligiimmik periarfissillugit aammalu piffissalersuinikkut piniarnerup aallartinnissaanut assigiimmik aallartiffissalerlugit. Taamaammat tammajuitsussarsiortitsilluni piniartitsisarnermi piffissaliussap allanngortinneqarnerani kukkussuteqarsimanatik aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq isumaqarpoq. Kukkunertaarusunngilara tassa teknikkikkut suliat ingerlanneqarnerat qinersinermiit sunnerneqarput. Aammalu uanga isumaqarpunga siunissami pitsaanerpaarpaamik atugassaqarnissaanut inissiisugut. Qeqqata Kommuniani takornarialerisut tammajuitsussarsiortitsillutik juulip qaammataani umimmanniartitsisussaagaluit aningaasanik annaasaqarmata taarsiiffigineqartariaqaraluartut Demokraatiniit Atassummiillu noqqaassutigineqartoq pillugu Naalakkersuisoqarfimmi misissuisoqartoq Aqqaluaq Biilmann Egede aamma oqarpoq. TMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut maanna saqqummiutissavara. Qaanaami sila nuiassaaq siallilertarluni, unnukkut siallerunnaassaaq. Kangisimmik suffarissisassaq, arfinillit aamma qulingiluat akornanni kialluni. Upernavimmit Nuummut nuialaanngikkuni nuiassaaq, sumiiffiit ilaanni putsilertarluni. Arfineq-pingasut aamma 15-it akornanni kiassaaq. Pujornerani tallimat arfineq-pingasullu akornanni kialluni. Paamiuni Kujataanilu qulisimassaaq, ullup ingerlanerani siallerluni. Kujasik kangisimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq. Arfineq-marluk aamma 12 akornanni kialluni. Tasiilami Ittoqqortoormiinilu silagissaaq seqinnerluni kiallunilu. 12 20-llu akornanni kialluni. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiukkusutagut, unnussiorluarisi.